Wagaira ókkol, zodi dindar manúic óile, Allar din mutabek solibo dindar manúic óile, onora hosta gorí aré, biya cádir mazé maiyafuain ókkolore hóros di félo. Yián óilde bicí bála hotá. Honó uggwá manúic, dindar manúic tuáñr maiyafuare hédmot diyé de óile, zehetu tiañ foicá no tákile óile, taré di félo, no de óile, dhoóñr fásad óibo duniyar mazé, Allar nobi yián hoói. Yar baade roksul mara. Maiyafuainde nase de, ehón maiyafuainde nasa onora hoi faro, bout mela cómor mazé maiyafuain hodún nasito hoilé nase, no nasito hoilé nase. Ítara nasa adot ói giyé de. Zeddúr mala fare, eddúr mala ítara nasa cúru gore. Tóile ehón nasa zibá asé maiyafuainde, e nasa ibá maiyafuaindilla buli aré, hodún duf loiyaré, gura gura maiyafuain ókkole, zin nabalek asé, zin maiyafuain ókkole nasa wagaira goron. Honó eddúr ocubida maiyafuaindor bútore, honó eddúr ocubida nái. Lekin dhoóñr dhoóñr balek óiye de maiyafuain ókkol, tolfet dahái, sina dahái, dud dahái, gaáre beha gorí, sura gorí, lamba gorí, neçi, éilla gorí aré zin nasa gorér, in de asé ulamaye keram ókkole beggúne nazayez buli hoiyé, aró bout maiyafuaindor dhul baijja. Subhanallah. Dhul baijja. Bout zaga mazé éilla fúna za, Allah taala añára onorare beggúnore hefazot gorouk. E nasa ibá, maiyafuainde zibá gorér ibá bicí hótara. Ibár zoriya bout maiyafuainde biyaram óde héndilla fúna zar. Bout maiyafuainde asé nofsi biyaram óde héndilla fúna zar. Hé, bout maiyafuainde háraf adot ói giyé goi. Subhanallah, ehón maiyafuaindor fucák onora hoi faro. Fucákor mazé biyaram, dhoóñr, maiyafuaindor fucákor mazé bútore biyaram. Aziya nasa cúru, abar naser bóle eçe, hoor no táke, subhanallah. Allah taala hefazot gorouk. Al wacam, arekkán óilde wacam, gaáre kúdiyaré, gaáre eçe nam leké de. Bout maiyafuainde telifón gorí fusár goré, hóde wacam goron, gaar mazé nam lekón, añár de asé zamair nam, ya añáre hédmot diyé de íbar nam, ya añár de asé fuañijjar nam lekón, keén hókum, córiyotor hókum ki yián mazé. Rosul sallallahu alaihi wasallame laánot goijjé, ze morotfua maiyafua, لعن الله الواشمة والمستوشمة. Yani, أو لعن الواشمة والمستوشمة. Éilla hádisor mazé Rosul sallallahu alaihi wasallam zikir goijjé. Allah taala laánot ók ze maiyafuainde wacam goijjé, morotfua maiyafua, ar zibá yar wacam gorér íbaró Allah laánot. Yián ekkán kobira gunár bútore. Allah taala añárare, onorare, añárar maiyafuain, añárar beçaindor beggúnore hefazot gorouk. Yián bicí maiyafuainde bóle ehón goré, hás gorí gaáre kúdiyaré nam leké de. Subhanallah. Ajib. Duniyar mazé moribár agottú azab loi félar. Yar baade falajul asnan, giyaré dañtoré bóle cér goron. Bout maiyafuaindóttu góror mazé táki dekí de maa bafe boc gorí félaiyé, ar motto gura kuwá loi féla dañtoré ekkená ekkená bóle, inore de asé dhaktorhánar mazé eré cér goré. Kiyá? Gura kuwá loi féla, aijjó maiyafua gura, dañtot no foré, en hoibolla aré. Tayyib, yián córiyotor mazé nazayez. Rosul sallallahu alaihi wasallam hóde, لعن الله الواشمات والمستوشمات والمتنمصات والمتفلجات للحسن المغيرات خلق الله. Ítara ki goré de? Dañtoré cér gorí féle de ki Allah, cúndor olla bóle. Te Allar nobiye inore Allar laánot ók buli hoiyaré bodduwa goijjé. طيب، السؤال الحادي عشر: ما حكم رقص المرأة والوشم وفلج الأسنان؟ Nason, baade wacam gorí aré gaar mazé nam lekí aré, eçe, gaar mazé kúdi aré nam lekí don, ar de asé dañtoré cér goron, dhaktorhánar mazé zai aré maincóre dúka dibolla, inor hókum ki? Ibá óilde 11 nombor sual. Yar baade mushkilatul bantulun. Ehón maiyafuainde bantulun fiñdé de, morotfuainde ar tuwai no far maiyafuaindilla buli, hé dun fiñdér maiyafuainde bantulun. Te ya ikhwani, bantulun hoddé ibá, ulamaye keram ókkole ibár baade lamba bahás goijjé, bantulun ibá, Cekh Albani rahmatullah alaihi hoddé bantulunor mazé diyan dhoóñr dhoóñr mushkila asé. Ekkán mushkila óilde المصيبة الأولى أن فيه تشبها بالكفار. Hoddé kuffar loi aré mushabaha bantulun fiñdile. Dui nombor mazé أن فيه تحجيما للعورة. Eçe gaar bútore ki ki asé, ín beggún maincór tar fusár gorá no foré, bantulun fiñdile tará sailé ói zagói. Beggún bóle boyan gorí féle. Ehá bantulun fiñdí aré maiyafuainde bafor muntu zar. Bantulun fiñdí aré maiyafuainde báiyor muntu zar. Hétolla. Naam, naam. Salam. Tayyib. Tayyib. E bantulun ibá báiyor muntu fiñder, bafor muntu fiñder, maar muntu fiñder, beggúnor muntu fiñdí fiñdí zar. Ya akhawat, bantulun fiñdí aré zodi nizor beçar muntu góror bútore zaibolla fiñdé dóile mafi mushkila, wala haraj. Zodi tashabbu gorí aré kafer ókkol zodi zai, ódde guná óibo. Lekin toóu ulamaye keram ókkole hoóde tuáñr beça góror bútore asé, ér bútore fiñdon nan, mafi muckila. Lekin yar baade nizor bafor muúntu, báiyor muúntu, oinno honó maiyafuaindor muúntu zodde óile, íbaré bodoli félaiyó. Kiyá? Allar nobiye mana goijjé, maiyafuaindóre maiyafuaindór sótor no saibólla, héndilla morotfuaindóre maiyafuaindór sótor no saibólla, morotfuainde morotfuaindór sótor no saibólla mana goijjé. Amar to tuñí zodi héndilla gorí dahó dile, Allah taala naraz óibo, Allah naraz óile ham no goijjó, duniyar mazé beci deri tái no faribá. Yar baade, tong gorí ar ebbe gaar mazé baijjá, ehón morotfuainde en gorí goróra. الثياب الضيقة الشفافة, fatol hoor morotfuainde maiyafuainde ehón findé, bout maincé zubba silatte dehá zadde, subhanallah, engori rukut zai no fare, héndilla gorí ebbe tong gorí are. Maiyafuainde héndilla hoor ókkol findé. Te yián de asé córiyotor mazé mana. Íbar uggwá hadis boyan gorédde, Usama bin Zaid radiyallahu anhu, íba hoódde, قال، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما لك لم تلبس القبطية؟ Rosul sallallahu alaihi wasallam uggwá kubtiya Misiri hoor uggwá hadiya di, ekkana, tong mikká mo hoor íba, fatol mikká mo, caffaf mikká mo. Toi Usama bin Zaide hoódde, Usama bin Zaidore íba hadiya diye amattu Rosul sallallahu alaihi wasallame. Kiyólla beci ador goittó ba. قلت, Usama bin Zaide hoódde, Allar nobire añí hoiyí de, كسوتها امرأتي, hoódde añár bouwore hoódde añí íba hadiya di íba findér. فقال مرها, Allar nobi hoódde za tui íbare ehón hókum gor goi. فلتجعل تحتها غلالة, hoódde ér bútore arekkán ciz dito óibo, hoor arekkán dito óibo, kiyá? Hoódde íba caffaf beci hoor fatol hoódde. فإني أخاف أن تصف حجم عظامها. Allar nobi hoódde, añáttu hoódde dhor lager, hoódde íbar hoódde athíkka, gaar mazé añddi ókkol asé de, añddir mofásol ókkol, cúñço dhoóñr ín dahá zaibo, hétolla. Ó maiyafuain ókkol, zine bontulum findór, zine fatol hoor findór, zine sina dahór, zine holla dahór, tuáñrar hísab kitab Allar hañsé ki óibo, ekkebaré hás gorí kéyal gorí só. Tayyib, íbar Qibtiya íbar taarif gorédde, والقبطية كساء رقيق ينسب إلى أقباط مصر. Misiror mazé banai de hoor bóle íba. رواه أحمد. Hadis íba, والحديث رواه أحمد. Tayyib, الخمار. E zomanar maiyafuainde rumal no kine, rumal to furai giyé goi duniyaittú, rumal uçí giyé goi. Lekin rumalor hókum, rumalor hókum córan ki ekkán soya. Allah ye Kuran Córif mazé hoódde, "وليضربن بخمرهن على جيوبهن." Hoódde maiyafuaindóre Allah ye Kuran mazé hókum gorédde matár uottú rumal findíbolla. قال القرطبي: سبب هذه الآية أن النساء كن في ذلك الزمان إذا غطين رؤوسهن بالأخمرة، وهي المقانع، سدلنها من وراء الظهر. فيبقى النحر والعنق والأذنان لا ستر على ذلك. Hoor findíle bóle, maiyafuainde, iín hoódde Imam Kurtubi rahmatullah hoódde agor zomanar mazé, maiyafuainde hoor findíle hoódde sina dahá za, han dahá za, holla dahá za, endilla óiye. Hé zettót óiye, فأمر الله تبارك وتعالى بلبس الخمار على الجيوب. Hoódde uottú himar yián dibolla bóli matár uottú amor goijjé. Tayyib, íba keéngorí findíbo? Íbar surot hondilla? Aisha radiyallahu anhaye boyan gorédde, "إنما يضرب الخمار الكثيف الذي يستر." Hoódde ekkán dhañr hoor, zibáye eéngorí uottú findíle holla, han, goddana, sina dahá no za. Yián, e zomanar mazé sina dahá no za de no, sina dahá zaibolla bóli, eçé lamar mazé aní hoor sila diya. Aisha radiyallahu anhar góror mazé Hafsa bint Abi Bakr, Abdullah, Abdurrahman bin Abi Bakr, Abu Bakr Siddiqor nati, Aisha radiyallahu anhar de asé báiyor zi, Abdurrahmanor zir fua, íba bóle giyé. Te íbar gaar mazé ek riwayotor mazé, "وعليها خمار رقيق." Íbar gaar mazé ekkán de asé fatol rumal asé, holla dahá zar, sina dahá zar, endilla. وفي رواية, ga no findé, rumal no findé. Fa Aisha radiyallahu anha ye keén goijjé, íbar de asé hoor ekkán fáçi loiyére, dhañr hoor ekkán íbar matár uottú zafai diyé. Ar ek riwayotor mazé hoódde, tui Kuran Córifor ayat íba no fúnor né ki? Honnúa, "وليضربن بخمرهن على جيوبهن", íba no fúnos? Íba hoódde Allah taala ye rumal fintó hoiyé, tui hoódde sina dahá zadde, sina dahá zadde no né, e zomanar mazé sina dahá zaibo né? Ekkenor holla dahá zadde ya, tolottú ya. E holla dahá zadde hín no findíyore. Tiyan ki goijjé de, Aisha radiyallahu anha rod goijjé, yar bade hoor ekkán, dhañr hoor ekkán findái diyé. Tóile Aisha radiyallahu anha, zaujatur Rasul, min ummahatil muminin, nizor báziyoré en goijjé, nize bade rumal findé, añárar maiyafuain ki ummahatul muminin óiye de, keén óiye hoi no fari, e rumal ín bilkul dur gorí félai diyé, báiyor muúntu, bafor muúntu, oinno maincór muúntu rumal no findé. Subhanallah, yián ekkán córiyotor amor, córiyotor hukum. Añí onoráre dawot dilám, ó maiyafuain ókkol, ó akhawat ókkol, onorá meherbani gorí, Allar córiyotor uzu, Allar hijabor uzu aijjó goi, duniyait de asé, zetará duniyare fana goittó sar, Islamore fana goittó sar, ítarar fecon mutabek no soillé jahannamot zaiba. Tayyib. السؤال الثاني عشر: ما حكم لبس البنطلون والثوب الضيق؟ Hoor de asé, bontolón findón, héndilla tong hoor findón, yar baade, ولبس الخمار، وحكم الخمار. Khimaroré findón, yíanor de asé hókum ki? Khimar hoó de rumaloré. Te ibár hókum ki? Ibá óilde 12 nombor sual. Tayyib. نظرة المرأة إلى عورة المرأة. Maiyafuainde maiyafuaindor aurotor uzu, corom zagar uzu sotor uzu son. Maiyafuain hoó de fura sotor, ya akhawat. Maiyafuain, hór maiyafuain inor fura ga sotor. Eçé eddók no, uán dahá zai faribó, sina dahá zai faribó, ran dahá zai faribó, át dahá zai faribó, dhuá dahá zai faribó, bolotol dahá zai faribó, in honókkan nazayes. In óilde sotor. Tóile Abi Said al-Khudri radiyallahu anhu ye hoó de, Rosul sallallahu alaihi wasallam or hádis boyan gorér de. Keéngor? لا ينظر الرجل إلى عورة الرجل. Morotfuainde morotfuaindor sotoror uzu sai no faribá. ولا المرأة إلى عورة المرأة. Maiyafuainde maiyafuaindor sotoror uzu sai no faribá. ولا يفضي الرجل إلى الرجل في ثوب واحد. Morotfuain ókkol hoó de ekkán hooror bútore ezzone, dizon miliyóre uggúa hombolor bútore táki no faribá. ولا تفضي المرأة إلى المرأة في الثوب الواحد. Héndilla maiyafuainde maiyafuain miliyóre hoó de ekkán hooror bútore táki no faribá. Ibá Muslim Córifor ruwaiyat. Allar nobir hóbor onoráre foóñsai diyé, há onorá, maiyafuainde maiyafuainde, ezzone ezzone dhuá dahón, ezzone ezzone sina dahón, añára hoó de morotfuaindóre no daháire engori hoor findón, yíanor hókum ki onorá zani faror. Tayyib. Yar baade 13 nombor sual óilde, ما حكم رؤية المرأة أو نظر المرأة إلى عورة المرأة؟ Maiyafuainde maiyafuainde sotoror uzu son, yíanor de asé córiyotor mazé hókum ki? Yar baade زينة المرأة. Maiyafuaindor zinot kondilla ówa foribó? Maiyafuaindor zinot hoó de, akhawat. Maiyafuain hoó de motlub, maiyafuain cúndor ónnan, maiyafuainde saf sutura gorí solonnan. Maiyafuaindor ek nombor zinot óilde في صلاة التهجد. Maiyafuaindor ek nombor zinot óilde في قراءة القرآن. Maiyafuaindor ek nombor zinot óilde, yani, استقرارهن في البيت, góror bútore boi tákon. Maiyafuaindor ek nombor cúndor óilde góror bútore boi tákon, honíkka no dekón. Billa, uggúa maiyafuare, ezzone uggúa maiyafuar wosfo boyan gorédde, hoó de, "والله زوجتي ما رأتها الشمس ولا القمر." Subhanallah. Hoó de añár bouwore hoó de bele adde sañde tó no deké hoó de. Bele sañde tó no deké de, maiyafua íba halo óigoi na, wallahi, maiyafua íba gáliya. Halo óigoi híba gáliya. Kiyólla, maiyafuain íbaye Allaré dhoraiyaré góror bútore, añáre honíkka no deké mane héndilla maiyafuaindóre tuwai tuwaiyaré maincé biya goré. Añára ehón bou tuwaidde, maincólla bou tuwaidde, eçé ki hoó? Maincé hoó de, forinna maincé, koinna maincé hoó de, eén uggúa maiyafua tuwa foribó, zibáye fañs wokto nomás foré, maiyafua zibáye de asé din motabek solé. Rasta rasta duñre de íbaré no logó niki? Loile yó hondilla de rastar maincé loibo de hoddin baade sári di fele. Tayyib. Etolla hádisor mazé aiyé de, "طيب الرجال له رائحة." Morotfuaindor kúcbor mazé, morotfuainde zin kúcbo asé mazé dure dure zade héndilla kúcbo táka foribó. "وليس له لون." Eçé rong tong morotfuainde bout morotfuainde asé, maiyafuainde lomba lomba rong dibo. Miyalla ekkolore. Te zilani misk asé, ambor asé, oud asé, otor, bukur, in eriya. Maiyafuaindor íba kiyólla, hoó de íba loon asé de. Maiyafuaindor cúndor loon. Loon dahá zaibo de, beçai dekíbo de, onó ine baáre no, saiyó. Te "وليس له رائحة." Híbar mazé kúcbo no táka foribó kiyá? Nilile mogor kúcbo dahá zaibo de, hooror bútore zodi tui cúndor gorí